Ang khe Asapara ni sei, Asapara ni khahamthai yo pherao mi last bo pherao naima 41 Gorma family ni abo bsing sei. Being khe bo pherao ye nouhkha sapta rao ada le dui sapta rao khe rang pho hah ye nouh pho tangpai ha, rang pho mai phrung ha. Being le ada le second pho se hah mi hing ye khna tong ou. Aini le first installment se tini lasing ye hah ya khou nouhkha tabroi kaha pheraomo. Khe barsa watoi ruh ruh ongphimo bai nouh ruh pho tang lamai ya ang la. Khe chánai nuhnai pho agare ma se ong tong si ou. Khe ong ye tong mi aini ba, aini nouhha, mung ni nouhha. Bo chung nouh ni ba, being le loh ha thaohpai ha, bo chung nouh ni ba tma ja so khe hah ya ongphi tongnang mi sir. Aini ba maithai kroi da, maimar kroi da, mang mi aini ba hah ya ong ye tongnang mi. Bkha dukho nang ou. Being loh ha paiphi aini ba bikhe hah ya ong mi. Sir, ang ba maithai kroi da. Khamthai yo but phuh mari ha, loh ja ja phung pai ha, khe ong ye tongmo. Being le loh mai paiphi ha, aini le mai ya. Plot number pho, being le plot la ya ma se rang ha, aini le plot la pho se rang ha ya. Plot number khe bu 155156. Bo chung ma sangnoi ni hah ya khou. Akhe ong tong mi, sir, ang ba maja songphi nai hala, brekhe ye. Nouh pho tang tongnai, chá tongnai, nung tongnai pho khakchai ya. Akhe baoh ye, keha keha no mthaoh tui mi ye, keha keha no mung hamya sa phung ya, maja songphi tong no mai ba, bo suh nai kau khakchang.